Horas ma di hita saluhutna. Manang di dia pe hita maringanan, sai tongtong ma didongani Tuhan. Songon naung somal tabaen do manang tapatupa kontenta, i ma taringot tu paampuhon. Somalna sai sian tulang manang mardos ni tahi ma dohot hulahula di na laho paampuhon. Songon on ma hatana. Marulahula dope hita tutu mandok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata, na tongtong mandongani hita saluhutna, mulai antong hita di na mamungka sahat tu na mangujungi ulaonta. Tongtong dope diramoti hita, jala di bagasan hahipason hita dohot las ni roha. Di hamuna amangborunami, mauliate do dohononnami tu hamuna tangkas hupaihutihut hami di ulaonta di bagasan tingki on. I ma di hamuna na marhahamaranggi, suang songon i ma di hamuna angka na mardongan tubu. Tangkas do tongtong huida hami di dos ni tahimuna, di sada ni rohamuna. I ma di na mangulahon ulaonta di bagasan tingki on. Huida hami do di hasadaon ni rohamuna i. Asa dapot ma tutu pininta ni ulaonta di bagasan tingki on. Marhite tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Lam ditambai Tuhan ma tutu di hamuna angka ganjang ni umur, hahipason, tarlumobi ma di angka sada ni roha. Asa boi tutu hamu di bagasan las ni roha, tarlumobi ma di bagasan dos ni roha, marsiaminaminan hamuna, marsitungkoltungkolan di angka na laho mangulahon ulaon na uli, di angka haroan marharoan tu joloan ni ari on. Hata ni natuatua ma dohononnami, asa tampunak ni Sibaganding ma di atas ni pangiringan. Horas ma tutu di hamuna angka na marhahamaranggi, sai tongtong ma marsipairingiringan. Suang songon i ma di hamuna natuatua ni huta manang dongan sahuta ni amangborunami, mauliate godang ma tutu hupasahat rohanami tu hamuna. Tangkas do tutu hupaihutihut hami, i ma di pandonganimuna nang di paniroionmuna tu ianakkonnami di ulaonta di bagasan tingki on. Toho do tutu dipangke hamu di angka hata ni natuatua na mandok: Hau titioran inna bungkulan ni ruma, pamintoran do di angka natuatua ni huta. Tongtong do tutu huida hami di angka panuturionmuna i. Asi ma tutu roha ni Tuhan, sai dilehon Tuhan ma di hamuna angka ganjang ni umur, tarlumobi ma bisuk na sian Tuhanta i. Asa boi tutu hamu di na laho manironiroi, di angka na laho mangurupi, i ma amangborunami, ianakkonnami, di angka ulaon marharoan marharoan tu joloan ni ari on. Suang songon i ma di hamuna amangborunami, ianakkonnami, berenami, saluhutna ma hamu na hupanggokhon hami. Nunga tutu singkop di ulaonta di bagasan tingki on, asi ma roha ni Tuhan, disahaphon ma tutu tu hita saluhutna na pininta ni ulaonta. Tarlumobi ma di angka hata na uli naung pinasahatnami tu hamuna. Asa manjangkon ma badan, manjangkon ma nang tondimuna. Di angka hata pasupasuan naung pinasahat ni amanta raja, natuatua ni huta, tulangmuna, hulahulamuna, saluhutna ma di angka na liat na lolo. Asi ma tutu roha ni Tuhanta. Asa ampe ma i tutu di parsambubuanmuna, tuat ma i di abaramuna, ampu ma i di ampuanmuna. Hata ni natuatua ma dohononnami, asa aek marjulak-julak, marjulak-julak ma i antong sian batu. Julak-julakna i binaen ma i tu tabu-tabu. hata pasupasu, hata na uli, marhite tangiang ni amanta raja na liat na lolo, ampu hamu ma i, hot ma i martonga ni jabu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat tongtong tahalashon, i ma di ulaonta di bagasan tingki on. Sahat ma liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Jadi songon i ma di hata pangampuon, baik di na mamasuki Sibaganding Tua, nang di angka haroan marharoan na asing, di na mamoholi dakdanak na tubu sada haroan, nang di angka ulaon na asing. Songon i do di hata pangampuonna. Molo pe di angka na hurang singkop di angka pandohan, songon i ma na boi tarpatupa iba, tongtong mangido iba tu angka tondong, tu angka dongan, asa tongtong didukung channelta on, di-like, dikomen, di-share, tarlumobi ma di-subscribe. Di na hurang lobi di angka na hurang ondol manang na hurang ampit di angka hata pandohan, jumolo ma ahu marsantabi. Horas, horas, horas.